Æðislegt. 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 Þurrt. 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 Píanóleikari. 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 Við. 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 Uppgötva. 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 Hala. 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 Örugt. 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 Tannpína. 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 Koma. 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 Flugvél. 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 Æðislegt. Æðislegt. Þurrt. Þurrt. Píanóleikari. Píanóleikari. Við. Við. Uppgötva. Uppgötva. Hala. Hala. Örugt. Örugt. Tannpína. Tannpína. Koma. Koma. Flugvél. Flugvél. Staðreynd. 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 Drykkur. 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 Hjálm. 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 Skoðun. Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Snjallt. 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 Hjarta. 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 Langt. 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 Peninga. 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 Bjóða. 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 Engill. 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 Staðreynd. Staðreynd. Drykkur. Drykkur. Hjálm. Hjálm. Skoðun. Skoðun. Snjallt. Snjallt. Hjarta. Hjarta. Langt. Langt. Peninga. Peninga. Bjóða. Bjóða. Engill. Engill. Hæ. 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 Umdæmi. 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 Lexia. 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 Saman. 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 Einmana. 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 Bróðir. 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 Heilsa. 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 Bardagamaður. Bardagamaður.
Bardagamaður. Bardagamaður. Leið. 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 Miðja. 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 Hæ. Hæ. Umdæmi. Umdæmi. Lexía. Lexía. Saman. Saman. Einmana. Einmana. Bróðir. Bróðir. Heilsa. Heilsa. Bardagamaður. Bardagamaður. Leið. Leið. Miðja. Miðja. Efni. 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 Póstkort. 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 Kina. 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 Mála. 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 Fyrir. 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 Póstur. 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 Fara. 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 Erlendum. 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 Próf. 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 Efni. Efni. Póstkort. Póstkort. Ták.
Kynna. Kynna. Mála. Mála. Fyrir. Fyrir. Póstur. Póstur. Fara. Fara. Erlendum. Erlendum. Próf. Próf. Leika. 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 Morgun. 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 Heppni. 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 Hlýða. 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 Brenna. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Spurning. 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 Leyndarmál. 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 Stemma. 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 Hrista. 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 Leika. Leika. Morgun. Morgun. Heppni. Heppni. Hlýða. Hlýða. Brenna. Brenna. Nú þegar. Nú þegar. Spurning. Spurning. Leyndarmál. Leyndarmál. Stemma. Stemma. Hrista. Hrista. Markmið.
markmið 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 ljóð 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 vegabréf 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 herra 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 Hlið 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 Markaður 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 Bardagi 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 Fest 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þóku. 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 Markmið Markmið Ljóð Ljóð Vegabréf Vegabréf Herra Herra Hlið Hlið Markaður Markaður Bardagi Bardagi Fest Fest Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þóku. Þóku. Hestur. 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 Hermaður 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 Era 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 Fast. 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 Fast.
Indistlegt. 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 Hringur. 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 Sjónauki. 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 Blæs. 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 Snovi. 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 Engin. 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 Hestur. Hestur. Hermaður. Hermaður. Eyra. Eyra. Fast. Fast. Yndislegt. Yndislegt. Hringur. Hringur. Sjónauki. Sjónauki. Blæs. Blæs. Snofi. Snofi. Engin. Engin. Tapa. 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 Nap. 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 Pole. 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 Sérstakt. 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 Fljótur. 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 Staða. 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 Eigandi. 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 Veikur. Veikur. Veikur.
Veikur. Aðal. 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 Nýtt. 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 Tapa. Tapa. Nap. Nap. Pole. Pole. Sérstakt. Sérstakt. Fljótur. Fljótur. Staða. Staða. Eigandi. Eigandi. Veikur. Veikur. Aðal. Aðal. Nýtt. Nýtt. Sett. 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 Plast. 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 Ungfrú. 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 Menga. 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 Verkfræðingur. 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 Heyra. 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 Hitastig. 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 Forrit. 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 Fullur. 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 Finnst. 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 Sett. Sett. Plast. Plast. Ungfrú. Ungfrú.
Menka. Menka. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Heyra. Heyra. Hitastig. Hitastig. Forrit. Forrit. Fullur. Fullur. Finnst. Finnst. Blár. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Áfall. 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 Virkni. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Magaverkur. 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 Stuttermabolur. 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 Sápu. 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 Velkomin. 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 Þjótt. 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 Blár. Blár. Fara framhjá. Fara framhjá. Áfall. Áfall. Virkni. Virkni. Í kvöld. Í kvöld. Magaverkur. Magaverkur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Sápu. Sápu. Velkomin. Velkomin. Þjótt. Þjótt. Klassískur.
Klassískur. Klassískur. Klassískur. Afsökun. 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 Erfitt. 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 Tengja. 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 Sjampo. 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 Framtíð. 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 Beint. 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 Virðast. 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 Súpa. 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 Prósent. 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 Klassískur. Klassískur. Afsökun. Afsökun. Erfitt. Erfitt. Tengja. Tengja. Sjampo. Sjampo. Framtíð. Framtíð. Beint. Beint. Virðast. Virðast. Súpa. Súpa. Prósent. Prósent. Banani. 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 Meðan. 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 Þú. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu.
frá, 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 frá. Fyndið, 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 fyndið. Teiknimynd, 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 teiknimynd. Skál, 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 skál. Samskipti, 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 samskipti. Hratt, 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 hratt. Banani, banani, meðan, meðan. Þú, þú, í burtu, í burtu, frá, frá, fyndið, fyndið. Teiknimynd, teiknimynd. Skál, skál. Samskipti, samskipti. Hratt, hratt. Forseti, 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 forseti. Stærð, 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 stærð. Picking, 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 picking. Sapna, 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 sapna. Reykur, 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 reykur. Fortíð, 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 fortíð. Á meðan, á meðan, á meðan, á meðan. Borga, borga, borga,
Borga. Góður. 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 Móðir. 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 Forseti. Forseti. Stærð. Stærð. Bygging. Bygging. Safna. Safna. Reykur. Reykur. Fortíð. Fortíð. Á meðan. Á meðan. Borga. Borga. Góður. Góður. Móðir. Móðir. Sifjaður. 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 Gröf. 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 Framan. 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 Umönnun. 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 Ég. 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 Umhverfi. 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 Líka. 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 Setja. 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 Veltu. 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 Sár. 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 Sifjaður. Sifjaður. Gröf. Gröf. Framan. Framan.
Umönnun. Umönnun. Ég. Ég. Umhverfi. Umhverfi. Líka. Líka. Setja. Setja. Veltu. Veltu. Sár. Sár. Viðskipti. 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 Annar. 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 Nótt. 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 Einfalt. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Björt. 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 Skrifstofa. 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 Berg. Berg. Hlaupandi. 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 Skýrsla. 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 Viðskipti. Viðskipti. Annar. Annar. Nótt. Nótt. Einfalt. Einfalt. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Björt. Björt. Skrifstofa. Skrifstofa. Berg. Hlaupandi. Hlaupandi. Skýrsla. Skýrsla. Öryggi.
Öryggi. Öryggi. Öryggi. Hundur. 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 Takk. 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 Blokk. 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 Hlusta. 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 Rigningarlegt. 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 Kalt. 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 Kasta. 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 Ofbeldi. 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 Upplýsingar. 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 Öryggi. Öryggi. Hundur. Hundur. Takk. Takk. Blokk. Blokk. Hlusta. Hlusta. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Kalt. Kalt. Kasta. Kasta. Ofbeldi. Ofbeldi. Upplýsingar. Upplýsingar. Mjúkt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Mikilvægt. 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 Skýjað. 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 Skýjað.
Allir. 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 Gult. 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 Verslun. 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 Sjá. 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 Garður. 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 Stór. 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 Mjúkt. Mjúkt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Mikilvægt. Mikilvægt. Skýjað. Skýjað. Allir. Allir. Gult. Gult. Verslun. Verslun. Sjá. Sjá. Garður. Garður. Stór. Stór. Hvernig. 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 Dropi. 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 Hlátur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hafa. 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 Fátækur. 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 Skæri. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Rúm. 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 Snjór. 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 Hvernig? Hvernig? Dropi. Dropi. Hlátur. Hlátur. Draga frá. Draga frá. Hafa. Hafa. Fátækur. Fátækur. Skæri. Skæri. Ferð. Ferð. Rúm. Rúm. Snjór. Snjór. Vinstri. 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 Verða. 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 Málið. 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 Ástæða. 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 Breyting. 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 Þörf. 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 Ríkur. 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 Sína. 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 Veiði. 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 Skíði. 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 Vinstri. Vinstri. Verða. Verða. Málið. Málið.
Ástæða. Ástæða. Breyting. Breyting. Þörf. Þörf. Ríkur. Ríkur. Sýna. Sýna. Veiði. Veiði. Skíði. Skíði. Rafræn. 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 Eldur. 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 Munur. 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 Án. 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 Vinnur. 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 Kirkja. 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 Clark. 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 Máltíð. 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 Töflu. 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 Pressa. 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 Rafræn. Rafræn. Eldur. Eldur. Munur. Munur. Án. Án. Vinnur. Vinnur. Kirkja. Kirkja. Klerk. Klerk. Máltíð. Máltíð. Töflu. Töflu. Pressa. Pressa. Rannsókn.
Rannsók. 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 Villtur. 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 Láta. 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 Neitt. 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 Kaupsýslumaður. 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 Eiga. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Lillý. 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 Hægur. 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 Vegur. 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 Rannsók. Rannsók. Villtur. Villtur. Láta. Láta. Neitt. Neitt. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Eiga. Eiga. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Lillý. Lillý. Hægur. Hægur. Vegur. Vegur. Staður. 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 Búðareigandi. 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 Happen. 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 Jörð. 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 Jörð.
Hringrás. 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 Sólríka. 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 Leita. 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 Skordýr. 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 Hiti. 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 Senda. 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 Staður. Staður. Búðareigandi. Búðareigandi. Heppin. Heppin. Jörð. Jörð. Hringrás. Hringrás. Sólríka. Sólríka. Leita. Leita. Skordýr. Skordýr. Hiti. Hiti. Senda. Senda. Kona. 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 Sterkur. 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 Hált. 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 Levun. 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 Ute. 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 Meva. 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 Stoltur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Sammála. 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 Sjón. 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 Kona. Kona. Sterkur. Sterkur. Hált. Hált. Lifun. Lifun. Úti. Úti. Miða. Miða. Stoltur. Stoltur. Endurvinna. Endurvinna. Sammála. Sammála. Sjón. Sjón. Smáralind. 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 Vondur. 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 Banka. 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 Hérna. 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 Rafmagns. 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 Heiðarlegur. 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 Krakki. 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 Borg. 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 Dugleir. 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 Benda. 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 Smáralind. Smáralind. Vondur. Vondur. Banka. Banka.
Hérna. Hérna. Rafmagns. Rafmagns. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Krakki. Krakki. Borg. Borg. Duglegir. Duglegir. Benda. Benda. Þrettón. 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 Virðingu. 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 Steikja. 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 Ásamt. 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 Fæða. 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 Borð. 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 Betla. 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 Fella. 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 Ferðast. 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 Hamborgari. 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 Þrettón. Þrettón. Virðingu. Virðingu. Steikja. Steikja. Ásamt. Ásamt. Fæða. Fæða. Borð. Borð. Betla. Betla. Fella. Fella. Ferðast. Ferðast. Hamborgari. Hamborgari. Byggja.
Byggja. Byggja. Byggja. Leiðtogi. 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 Merki. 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 Skokka. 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 Húsbóndi. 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 Ökumaður. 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 Hvítur. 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 Hreinsa. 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 Lögfræðingur. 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 Myrkur. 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 Byggja. Byggja. Leiðtogi. Leiðtogi. Merki. Merki. Skokka. Skokka. Húsbóndi. Húsbóndi. Ökumaður. Ökumaður. Hvítur. Hvítur. Hreinsa. Hreinsa. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Myrkur. Myrkur. Hrísgrjón. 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 Reikistjarna. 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 Til. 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 Miði. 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 Miði.
Umferð. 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 Ótrúlegt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Selja. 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 Fótur. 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 Annar. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Reikistjarna. Reikistjarna. Til. Til. Miði. Miði. Umferð. Umferð. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Vegna þess að. Vegna þess að. Selja. Selja. Fótur. Fótur. Annar. Annar. Vísindi. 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 Aftur. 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 Flýja. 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 Elda. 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 Stundum. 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 Lána. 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 Gott. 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 Grípa. Grípa. Grípa.
Grípa. Vekkur. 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 Þegin. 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 Vísindi. Vísindi. Aftur. Aftur. Flýja. Flýja. Elda. Elda. Stundum. Stundum. Lána. Lána. Gott. Gott. Grípa. Grípa. Vekkur. Vekkur. Þegin. Þegin. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Passa. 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 Heil. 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 Trúa. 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 Gleyma. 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 Ódýr. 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 Fötu. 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 Heilbrigt. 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 Vel. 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 Tré. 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 Í gegnum. Í gegnum. Passa. Passa. Heil. Heil.
Trúa. Trúa. Gleyma. Gleyma. Ódýr. Ódýr. Fötu. Fötu. Heilbrigt. Heilbrigt. Vel. Vel. Tré. Tré. Drottning. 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 Sem. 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 Leif. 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 Leikfang. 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 Hlaupari. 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 Hætt. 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 Dreki. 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 Sap. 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 Hættulegt. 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 Smellur. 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 Drottning. Drottning. Sem. Sem. Lif. Lif. Leikfang. Leikfang. Hlaupari. Hlaupari. Hætt. Hætt. Dreki. Dreki. Sapp. Sapp. Hættulegt. Hættulegt. Smellur. Smellur. Tungl.
Tungl. Tungl. Tungl. Ski. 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 Gott. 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 Hávaði. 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 Eðli. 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 Kvísla. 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 Ökutæki. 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 Vista. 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 Frægur. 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 Fáur. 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 Tungl. Tungl. Ský. Ský. Gott. Gott. Hávaði. Hávaði. Eðli. Eðli. Kvísla. Kvísla. Ökutæki. Ökutæki. Vista. Vista. Frægur. Frægur. Fáur. Fáur. Náttúran. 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 Gerast. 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 Listamaður. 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 Muna. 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 Muna.
Now. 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 Neither. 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 Brut. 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 Free. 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 Tígristýr. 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 Og. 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 Náttúran. Náttúran. Gerast. Gerast. Listamaður. Listamaður. Muna. Muna. Now. Now. Neither. Neither. Brut. Brut. Free. Free. Tígristýr. Tígristýr. Og. Og. Uppáhalds. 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 Lau. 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 Foca. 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 Bókasap. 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 Kaka. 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 Hálsi. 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 Hunang. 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 Kjóll. Kjóll. Kjóll.
í í í í undarlegt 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 uppáhalds lág lág þoka þoka bókasafn bókasafn kaka kaka hálsi hálsi hunang hunang kjóll kjóll í í undarlegt undarlegt vinna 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 hér að framan hér að framan hér að framan hér að framan kalkut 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 ráðgáta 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 Solskin. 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 Kort. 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 Stað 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 síðan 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 Ita. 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 Klart. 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 Vinna. Vinna. Hér að framan. Hér að framan. Kalkut. Kalkut. Ráðgáta.
Ráðgáta. Sólskin. Sólskin. Korn. Korn. Stað. Stað. Síðan. Síðan. Íta. Íta. Klárt. Klárt. Ráðlerkja. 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 Ljós. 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 Sögulega. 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 Fjarverandi. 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 Upp. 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 Atburður. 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 Réttgirningur. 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 Gráta. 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 Hoppa. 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 Framundan. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ljós. Ljós. Sögulega. Sögulega. Fjarverandi. Fjarverandi. Upp. Upp. Atburður. Atburður. Réttgirningur. Réttgirningur. Gráta. Gráta. Hoppa. Hoppa. Framundan. Framundan. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir.
Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Mistakast. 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 Minnisblaði. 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 Bekknum. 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 Flugmaður. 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 Snjókarl. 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 Ennþá. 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 Hækkaði. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Mistakast. Mistakast. Minnisblaði. Minnisblaði. Bekknum. Bekknum. Flugmaður. Flugmaður. Snjókarl. Snjókarl. Ennþá. Ennþá. Hækkaði. Hækkaði. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Slaka á. Slaka á. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tannlæknir. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Veður. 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 Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Venjulega. Guð. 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 Bolti. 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 Dýrst. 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 Vera. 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 Skáp. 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 Benda til. Benda til. Tannlæknir. Tannlæknir. Flýttu þér. Flýttu þér. Veður. Veður. Venjulega. Venjulega. Guð. Guð. Bolti. Bolti. Dýrst. Dýrst. Vera. Vera. Skáp. Skáp. Fættur. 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 Planta. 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 Vísindamaður. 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 Himinn. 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 Járnbraut. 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 Klippingu. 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 Hugrakkur. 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 Þjónusta. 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 Þjónusta.
Karlkins. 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 Skaða. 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 Fættur. Fættur. Planta. Planta. Vísindamaður. Vísindamaður. Himinn. Himinn. Járnbraut. Járnbraut. Klippingu. Klippingu. Hugrekkur. Hugrekkur. Þjónusta. Þjónusta. Karlkyns. Karlkyns. Skaða. Skaða. Flytja. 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 Dæmi. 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 Dagatal. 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 Vara. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Horn. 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 Eia. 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 Fljóta. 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 Forritari. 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 Flytja. Flytja. Dæmi. Dæmi. Dagatal. Dagatal. Vara.
Vara. Finna upp. Finna upp. Horn. Horn. Eja. Eja. Fljóta. Fljóta. Forritari. Forritari. Halda. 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 Bara. Bara. Para. Para. Röð. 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 Veggspjald. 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 Flugdreka. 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 Rúta. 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 Skilaboð. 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 Vægt. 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 Halló. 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 Athuga. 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 Halda. Halda. Bara. Bara. Röð. Röð. Veggspjald. Veggspjald. Flugdreka. Flugdreka. Rúta. Rúta. Skilaboð. Skilaboð. Vægt. Vægt. Halló. Halló. Athuga. Athuga.